Göz ekranlarından Biz Bize stüdyolarından herkese merhabalar efendim. Dünden bugüne sizleri çok özledik ve yine bomba gibi bir bölümle karşınıza geldik. Efendim her hafta olduğu gibi bu hafta da yine sağlık ve güzellik dolu bir programla sizlerle birlikteyiz. Çaylarınız, kahveleriniz hazırsa, koltuğunuza da yaslandıysanız Biz Bize başlıyor. Diş hekimliğinde etik, estetik ve bilimsel çalışmanın ilkeleri neler? Diş tedavilerinde laboratuvar ortamı ve kullanılan malzemelerin kalitesi neden önemli? Diş hekimi Şahin Durmuş cevaplayacak. Burun tıkanıklığı neden olur? Nasıl belirtiler gösterir? Burun tıkanıklığı rahatsızlığında ne zaman ameliyat gerekli? Ameliyat öncesi ve sonrası nelere dikkat etmek gerekiyor? Kulak burun boğaz hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Arzu Tatlıpınar yanıtlayacak. Beyincik sarkması nedir? Nasıl tedavi edilir? Omurilikte kanal daralması nasıl belirtiler gösterir? Kimlerde sıklıkla görülür? Beyin ve sinir cerrahisi uzmanı Operatör Doktor İrfan Çınar anlatacak. Borsa nedir? Hisse senedi alırken nelere dikkat edilmeli? Geleceğin yatırım araçları neler olacak? Ekonomi piyasalarında dalgalanma yatırımcıları nasıl etkiliyor? Yatırım uzmanı Gürdal Hançer cevaplayacak. Kimya laboratuvarlarından müzik stüdyolarına. Bilim insanı, şarkıcı ve oyuncu Ozan Aslan, kariyeri boyunca yaptığı bilimsel çalışmaları ve son şarkısı Elveda hakkında bilgiler paylaşacak. İyiye, güzele ve sağlığa dair her şey. Birazdan Biz Bize de. Evet, Biz Bize stüdyolarında ilk konuğumuz yanımızda kulak burun boğaz hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Arzu Tatlıpınar. Hoş geldiniz tekrar hocam. Hoş bulduk. Hocamı daha önce de konuk etmiştik. Evet. Çok da mutlu olmuştuk gerçekten. Evet, hocamla bugün sohbet keyifli oluyor gerçekten. Birbirinden güzel bilgiler alacağız. İyi ki sık sık geliyorsunuz. Şimdi burun tıkanıklığından ve tedavisinden konuşacağız bugün. Burun tıkanıklığı nedir, tam olarak nasıl tanımlanır? Burun tıkanıklığı burun içerisindeki yapılardan, burun etleri olabilir, burundaki kıkırdaklar olabilir, kemikler olabilir. Bunların eğriliği veya şişmesi, bunun dışında burun içerisinde ve geniz bölgesinde beklemediğimiz kitlelerin, poliplerin veya geniz eti büyüklüğü gibi yapıların yol açtığı problemler sebebiyle kişinin rahat nefes alamamasıdır. Bu nedenle kişilerin mutlaka burnunu dikkatli bir şekilde muayene etmemiz lazım. Altta yatan hastalıklar, enfeksiyon hastalıklarından, ki bunlar sinüzitler olabilir, enfeksiyöz rinitler olabilir, alerjik rinitler olabilir. Bunun dışında burun içerisinde tümörler olabilir, geniz bölgesinde tümörler olabilir, burun içerisinde yine polipler olabilir. Evet. Ve yine çocuklarda sıklıkla gördüğümüz, erişkinlerde de bazen rastladığımız geniz eti büyüklükleri yine burun tıkanıklıklarına sebep olabilir. Tabii bunun dışında travmaya bağlı olarak halk arasında da çok sıklıkla söylenen septum deviasyonu adını verdiğimiz burun kemiği eğrilikleri. Herkesin de burnunu yaptırmak için bir bahanesidir o. Evet. Özellikle ünlü isim. Veya geniz eti. Evet, evet. Yani septum deviasyonu, işte kıkırdak ve kemik eğrilikleri de yine burunda nefes alma zorluklarına sebep olabilmektedir. Hocam bu saydıklarınıza göre tedavi şekli de değişiyor değil mi hepsinde? Ben de tam onu diyeceğim. Evet, tedavi şekli değişiyor. Çünkü enfeksiyon hastalıklarında antibiyotik tedavileri ve dekonjestan adını verdiğimiz bazı burundaki etlerde küçülmeyi sağlayan tedaviler kullanabiliyoruz. İlaç tedavileri kullanabiliyoruz. Alerjik rinitlerde yine antihistaminik adını verdiğimiz alerjik semptomların, yani alerjik bulguların giderilmesini sağlayan ilaçlar kullanabiliyoruz. Yine burun etlerindeki ödemi gidermeye yarayan, akıntıları azaltmaya yarayan nazal steroidler kullanabiliyoruz. Peki ne zaman cerrahiye giriyor işlem hocam? Ne zaman cerrahiye giriyor? Buruna baktığımız zaman eğer kıkırdak ve kemik yapılarda eğrilik varsa, halk arasında burun eti denilen ama bizim konka olarak isimlendirdiğimiz yapılarda büyümeler varsa, geniz eti büyümesi varsa çocukta, sinüzite bağlı olarak ilaç tedavisine rağmen düzelmeyen kroniklik artık ortaya çıkan durumlar söz konusuysa, o zaman da endoskopik sinüs cerrahisi adını verdiğimiz cerrahileri yapıyoruz. Veya burun içerisinde istemediğimiz, görmeyi arzu etmediğimiz bazı tümörler varsa, yine geniz bölgesinde tümörler varsa, o zaman hastalarımıza cerrahi tedavi yapmak zorunda kalıyoruz. Peki tanı için hangi yöntemleri kullanıyorsunuz muayenenin dışında? Tanı için hastalarımız önce kliniğe geldiğinde direkt olarak burun içini gözlemlemek istiyoruz. Bunun için basit bir ışık kaynağıyla uygun aletler kullanarak
yapmak mümkün olduğu gibi endoskopi adını verdiğimiz bazı cihazlar kullanarak burnun içindeki yapıları, geniz bölgesini daha yakından görmek mümkün. Yine bazı görüntüleme yöntemlerinden istifade ederek bunlar direkt grafiler olabilir. Bunun dışında daha ayrıntılı gösteren aslında çok bizim altın standart dediğimiz paranazal sinüs tomografileri olabilir. Yine bazı tümör düşündüğümüz hastalarda bunların yayılımını ve kafa tabanıyla ilişkisini anlamak için kullandığımız manyetik rezonans görüntülemeler olabilir. Bazı tekniklerden, tetkiklerden faydalanıyoruz. Tabii bunun dışında altta yatan sebep olarak eğer alerjiyi düşünüyorsak o zaman ciltte ve kanda yaptığımız alerji testlerini, yine bir enfeksiyon durumu düşünüyorsak bu enfeksiyonun durumunu anlamamıza yarayan bir takım kan testlerini hastalarımıza uyguluyoruz. Peki hocam, alerji dediniz az önce. Bu alerjideki burun tıkanıklığı dönemsel mi oluyor yoksa yine sürekli olan bir burun tıkanıklığı halinde mi? Aslında iki tip alerji var. Bunlardan bir tanesi mevsimsel, yani dönemsel olan. Bahar aylarında oluyor genelde, Evet, değil mi? evet. Yani özellikle polenlerin ortaya çıktığı bahar aylarında, yine sonbaharda da karşımıza daha çok çıkabiliyor. Rüzgarla beraber, çünkü bu polenlerin uçuşması söz konusu. Onun dışında da yıl boyu süren, özellikle ev tozlarının içinde olan, ev tozu bitlerinin sebep olduğu mite adını verdiğimiz alerjiler söz konusu. Peki Toz bunlar- alerjisi de, çok pardon hocam, toz alerjisi dedikleri şey de aslında devamlı gelişebilecek bir şey, değil mi? Evet, özellikle yattığımız oda çok önemli. Kıyafet falan olmaması herhalde önemli yattığımız Evet, odada. yattığımız odada kitaplar olmaması, objeler olmaması, uzun tüylü halılar, uzun tüylü yatak örtüleri olmaması, yani toz tutabilecek, toz Yani barındırabilecek. hepsi var şu an. Hocam sayarken çek. Evet, hepsi var. Yani bunların olması önemli. Çünkü bunlar birer alerji artırıcı etmenler, tozların yerleşmesi açısından. Hocam bazen de tek taraflı oluyor. Peki bu bende oluyor zaman zaman. Mesela tek taraflı, sol tarafta bir tıkanıklık oluyor. Dönemsel tekrar geçiyor. Bunu neye bağlayabiliriz hocam? Çünkü alerjiye bağlı burun etlerimiz büyüyebiliyor. Bazen bu burun etlerinde büyüme bir tarafta daha fazla olabiliyor. Özellikle eğer burnu muayene ettiğimiz zaman biz görüyoruz, bir tarafta deviyasyon da varsa o hem burun etindeki büyüme hem de deviyasyon bir araya geliyor ve burun tıkanıklıklarına sebep olabiliyor. Alerjik rinit nedir? Alerjik rinit, işte bu bir takım alerjen maddelerin, polenler olabilir, tozlar olabilir, kedi köpek tüyleri olabilir, bir takım besinler olabilir. Bunların provokasyonu sonrasında hastada biz gözlerde yaşarma, sulanma, burunda tıkanıklık, burun akıntıları, geniz akıntıları gibi bazı belirtilerle karşılaşıyoruz. Hastalar bize geldiği zaman eğer bu bulguların yanında yaptığımız testler sonrasında da alerjiyle uyumlu sonuçlar elde ediyorsak o zaman hastalarda alerjik rinit tanısını koyarak tedavisine bakıyoruz. Tedavisinde de öncelikli olarak ilaç tedavileri kullanıyoruz. İşte antihistaminik adını verdiğimiz haplar, nazal steroidler kullanıyoruz. Eğer bunlar yeterince etkili olmazsa tabii ki ilk koşul tabii alerjenden sakınma. Hastalarda ki alerjini tespit edersek eğer hastaların mümkün olduğunca hayatlarından bunu izole etmesi veya bunlarla uyumlu yaşamasını sağlamaya çalışıyoruz. Bunun için bazı önerilerde bulunuyoruz. Biraz önce size bahsettiğim gibi yattığı oda önemli, etrafı önemli. Bunun için hava temizleyiciler var. Bunun için odanın söylediğim maddelerden arındırılması var. Yine ilaç tedavisi var. Eğer bunlar etkili olmazsa o zaman hastalarımıza aşı tedavileri önerebiliyoruz. Bu alerjen maddeden az miktarda verip daha sonra bunun miktarını çoğaltarak vücuda alerjiye karşı duyarsız hale getirme Aşısı var şeklinde. yani aslında. Var ama ilaç tedavisi etkili olmazsa o zaman öneriyoruz. Anladım, o zaman önemli. 2 ile 5 sene arasında bu değişebiliyor. Çok hemen hızlıca netice alınmıyor ama yeterince sabırlı davranılırsa o zaman bu desensitizasyon, yani alerjik maddeye vücudun verdiği cevabın ortadan kaldırılmasına yönelik olarak bu uygulama yapılabiliyor. Tabii alerjisi olan hastalarda aynı zamanda biz kulak burun boğaz cerrahları olarak alt konkalar dediğimiz burun etlerinde büyümeler olabiliyor. Bu büyümeler hastanın nefes almasını zorlaştırdığı için, tabii bu da hayat kalitesini çok azalttığı için biz bunlara yönelik olarak radyo frekansla veya lazerle küçültme operasyonları uygulayabiliyoruz. Bunları endoskopi eşliğinde yapabiliyoruz. Bunlara biz endoskopi konka cerrahisi diyoruz. Bu cerrahilerle de hastalarımıza yardımcı olabilmek mümkün. Bu tek seansta bitiyor mu hocam bu işlem? Tek seansta bitiyor ama 3 ila 5 sene arasında genellikle etkisi ortaya
ortada. 3 ila 5 seneden sonra tekrardan konkalarda büyüme Tekrardan. meydana gelebiliyor. Ama yeniden cerrahi tedavi yapabilmek mümkün. Yapılabiliyor. Peki burun tıkanıklığı aynı zamanda horlamaya da sebep oluyor mu? Horlama biraz geniş bir konu. Onu uzun uzun konuşalım. Her burun tıkanıklığı horlama yapıyor mu? Aslında her burun tıkanıklığı horlama yapacak diye bir kayıt yok ama orta ve ileri derecede burun tıkanıklıkları genelde horlamayla karşımıza çıkıyor. Tabii horlama da hayat konforunu çok azaltan bir şey. Sadece bizim hayat konforumuzu değil, aynı zamanda uyku sırasında Hatta yanımızdaki partnerimizin tabii kendi hayat konforumuz da tabii ki ama yanımızdakine daha kesinlikle berbat bir şey. kesinlikle bu maalesef yanımızdakinin de bizimle beraber aynı yatağı paylaşan eşimizin de Hatta maalesef, bütün ev ahali. evet bu Hocam bir genelde sırt üstü yatanlar herhalde daha çok horluyor. evet sırt üstü yatanlar çünkü horlamayı artırıyor. Bu nedenle bazen hastalara sırtına pimpon topu yapıştırması veya bir sırt çantasıyla yatması dahi önerilebiliyor. Buradaki önemli olan Sırt şey çantasıyla. evet yani yatamıyor o zaman. Yana yatıyor sağa veya sola. Aynen öyle. Burada önemli olan şey bu horlama basit horlama mı? Yoksa apnenin eşlik ettiği bir horlama mı? O zaman hemen onu açalım. Evet. Basit ne? Apneli ne? Yani testi nasıl yapılıyor onun hocam? Evet, şimdi apne dediğimiz olay uykuda nefesin 1 dakikadan fazla durması. Bu tehlikeli bir şey. Uykuda ölümlere bile sebep olabilecek bir şey. Hem çocukluk çağında hem erişkin çağında önemli bir problem. Bu problemin bir defa ortaya konulması lazım. Burada tabii ki bizim uyku sırasında yanımızdaki kişinin, eşimizin uykuda nefesi duruyor şeklinde ifade edebiliyor doktora geldiğinde ama bu yeterli değil. Bununla ilgili uyku testleri yapılabiliyor. Hasta bir gece hastanede kalıyor ve bu sırada uyku esnasındaki hem nefes içerisindeki solunum miktarı, hem kalp ritmi, hem solunum sayısı, hem de bu apnelerin sayıları tespit edilebiliyor ve bu apnenin derecesine göre de tedavi alternatiflerinde değişimle karşı karşıya kalıyoruz. Peki böyle basit horlamayı daha basit bir şekilde algılayabileceğimiz, ayırt edebileceğimiz bir şey var mı? Yani apnenin eşlik etmemesi lazım. Apnenin... Hayır mesela şöyle horlar işte basit horlayanlar da apnesi olan böyle apnesi olanın kalbi duruyor diyorsunuz değil mi? Nefes mi alamıyor? Her zaman yok. Nefeste durma meydana geliyor. Bu nefeste durma nefes sırasında eğer yanınızda olan kişiyi siz tanıklı apne diyoruz bunlara. Yanınızda olan kişiyi takip ederseniz birdenbire nefesi duruyor ve sonra birdenbire tekrar nefes almaya başlıyor. Bunu gözlemleyebiliyorsunuz. Bunu gözlemlemek zor bir olay değil. Eğer takip ederseniz takip edilirse. Evet, o zaman Tedavisi ortaya çıkabiliyor. nasıl? Tedavisi de işte apnenin derecesine göre, apnenin mevcut olup olmamasına göre değişiyor. Eğer ileri derecede bir apne söz konusu ise o zaman uyku sırasında BiPAP veya CPAP adı verilen bir takım cihazlar yardımıyla bunlar pozitif hava sağlıyorlar. Pozitif basınçlı hava sağlıyorlar. Bu cihazlarla bu apnelerin yol açtığı etkileri ölümcül etkileri ortadan kaldırabilmek mümkün. Ama onun dışında eğer bir basit horlama söz konusuysa, burada bir apne söz konusu değilse o zaman biz bu hastalarımızın burnuna bakıyoruz, muayene ediyoruz. Bir deviyasyon söz konusuysa bu deviyasyonu ameliyat ediyoruz. Eğer bir konka hipertrofisi dediğimiz burun etlerinin büyümesi söz konusuysa onları ameliyat ediyoruz. Çocuklarda bir geniz eti bademcik problemi varsa, yani bunlarda büyüme söz konusuysa yine çocuklarımızı bununla ilgili ameliyat ediyoruz. Bazen üst çene darlığına bağlı. Kesinlikle çene ameliyatları da bunun kapsamında. Üst çene veya alt çenede. Bunlar biraz daha ileri düzeyde apnelerde daha agresif cerrahiler. Siz daha iyi bilirsiniz. Daha zor cerrahiler. Bunun dışında yumuşak damağı kontrol ediyoruz. Yumuşak damağımızda bir sarkma varsa yumuşak damağa yönelik cerrahi tedaviler söz konusu. Yine erişkin de olsa hastamız bademcikleri büyükse ve ağız bölgesine daraltıyorsa bademciklerle ilgili ameliyat söz konusu. Yine dil kökümüz eğer çok büyükse ve dil kökü bölgesinde bir daralma söz konusuysa o zaman yine bu dil kökü bölgesinde de dil köküne yönelik cerrahiler yapılması söz konusu. Yani hastadaki mevcut duruma göre farklı cerrahi yaklaşımlar söz konusu. Tabii ki tanıya göre, muayene bulgularına göre. Ama apnede bir ameliyat yok anladığım kadarıyla. Apne sadece cihazla mı tedavi ediliyor? Yok, o ileri derecede apnelerde cihaz. Eğer hafif ve orta derecede apneler varsa o zaman cerrahi tedaviler söz konusu. Tedaviler söz konusu. Evet, yine ileri derecede apnelerde de maksilofasiyal cerrahi ilgilendiren
çene ilerletme ameliyatları, yani o geniz bölgesini daha açmak Genişletmek için çeneleri öne genişletmek Zor bir için. operasyon. Evet, herhalde. zor bir Zor bir operasyon. operasyon, Çene evet. ilerletme Özellikle operasyonları. üst çene biraz siz de bilirsiniz hocam. Yani Kesinlikle. üst çeneyi kafanın kaydesinden söküp öne almak hakikaten Wow. zor yani. Kesinlikle zor. Hem zor bir cerrahi hem de hasta için ameliyat sonrası dönemde Çok de zor. beslenme açısından siz de biliyorsunuz. Çünkü bir takım fiksasyonlar yapılıyor ve bu sırada da hastanın pipetle Pipetle, beslenmesi gerekiyor. Biraz zorlu bir süreç. Ama Öyle. sonrasındaki hastanın konforu ve hayatı ciddi anlamda değişiyor yani. Tabii ki, çünkü apne sadece bir konforsal problem değil. Aynı zamanda hayatı ilgilendiren, yani ölümle sonuçlanabilecek ciddi Hayati bir problem. tehlikesi Tabii. de var. Evet. O yüzden asla çok zaman kaybetmeden hemen tedavisini yaptırmamız gerekiyor, değil mi? Kesinlikle hem burun tıkanıklıklarında hem de apne durumlarında Hemen mutlak suretle doktora hemen bir başvuruyoruz. kulak burun boğaz doktoruna gidip genel olarak durumumuz hakkında bir bilgi sahibi olmamız lazım ve tedavi alternatifleri hakkında da yine Hemen bilgi sahibi konuşmamız olup lazım. doktorumuzla konuşarak bu seçeneklerden birisine yönlenmemiz önem arz ediyor. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Ben teşekkür İyi ki ederim. geldiniz. Çok keyifli bir Çok sohbetti. teşekkürler Benim hocam. için de Yine keyifli bir sohbetti. Sıradaki konuğumuz şarkıcı ve oyuncu Ozan Aslan. Kimya laboratuvarlarından müzik stüdyolarına. Bilim insanı, şarkıcı ve oyuncu Ozan Aslan, kariyeri boyunca yaptığı bilimsel çalışmaları ve son şarkısı Elveda hakkında bilgiler paylaşacak. İyiye, güzele ve sağlığa dair her şey. Birazdan biz bize de. Şarkıcı ve oyuncu Ozan Aslan stüdyomuzda. Hoş geldiniz Ozan Bey. Hoş bulduk. Hoş bulduk. geldiniz Sağ olun Ozan efendim. Bey. Şimdi aslında kimya ile uğraşıyorsunuz, değil mi? Ya şimdi aslında kimyagerim, kimya mühendisiyim aynı zamanda. İşte organik kimya dalında çalıştım. O zaman hikayenin en başına dönelim. Evet. Kimya mühendisliğinden nasıl sanat kısmına geçtiniz? Aslında ben üniversiteye başlamadan önce müzikle ilgileniyordum. Hatta o zamanlar çalışmalarımız vardı. İşte bir albüm çalışması vardı. O zamanlar işte Türkiye'de tanınmış isimler, İsmail Soyberg gibi, işte Hüsnü Şenlendirici gibi hala kendisi tanınmakta. O kişilerle çalıştık. Ondan sonra işte bu müzik piyasası böyle bir çöküş yaşadı o zamanlar. Tam biz albümü bitirdik falan, klip çektik sevgili Bünyamin Yaşar'la. Ondan sonra işte bu çöküşten sonra da biraz zorlaştı tabii ki. Yani albüm piyasaya çıkarmak falan gibilerden. Dijitalleşti zaten her Dijitale şey. geçti, evet. Zaten artık bilgisayar olayı başladı. Yani bu download olayları falan başladı. Evet. Derken piyasaya sürmedik albümü. Öyle kaldı ama içimde kaldı bir şekilde. Ne İşte güzel, ondan sonra- hayalinizin peşinden gittiniz. Yani. Kaç yıl sonra? Rahat bir 17-18 yıl oluyor. Aşağı 17-18 yıl yukarı. sonra Evet, tekrar. Evet. Aynı albüm mü peki? Yok, hayır. Yeni parçalar yaptık. İşte yine Yaşar abiyle çalıştım, yani Yaşar Taner'le. Aranjmanlarını o kendisi yaptı. Söz müzik bana ait. Siz yazıyorsunuz yani. Evet, bu evet, eserleri. evet. Besteler Şimdi bana onu ait. diyecektim. Başkalarının eserlerine yer vermiyorsunuz. Hayır, hayır. Çünkü şöyle bir şey var, yani ben müziği yaptığım zaman kafamda sözlerle melodiyi aynı zamanda böyle hayal ediyorum. Dolayısıyla da işte daha benim için yani daha kolay oluyor söylemesi. Çünkü kendi duygularımı ifade ettiğim için o anda daha güzel oluyor. Daha, yani ben öyle hissediyorum. Daha kolay oluyor benim için, daha iyi oluyor. O yüzden de yani başkalarının eserini aldığınız zaman onun duygularını yansıtmak zorundasınız. Ve bunu belki de ben en iyi şekilde yapamam diye düşünüyorum. Yani hem belki parçaya yazık olur. Öyle yani. Hepsi sizden çıksın Evet. diyorsunuz. Peki bunu yazarken kimsenin bir katkısı oluyor mu ya da ilham aldığınız kimse oluyor mu? Ya muhakkak tabii ki, yani Türkiye'de çok müthiş sanatçılar var. Şimdi saymak bitmez aslında ama yani şimdi birkaç tane sayacak olursam Sezen Aksu var. Ondan sonra işte Neşet Ertaş var mesela. Her ne kadar da belki Neşet Ertaş farklı bir dalda müzik yapıyorsa bile Büyük %100 bir yani müzik bilinç adamı altında tabii ki, başkalarına ilham rahmetli. vermiştir bir şekilde, Allah yani rahmet tabii eylesin. ki bilinç altında. Yani örnek olarak şimdi ikisini saydım fakat dediğim gibi. Tabii ki çok büyük isimler var. Evet. Peki ilk siz böyle müzik dinlemeye başladığınızda ve müzikle ilgilenmeye başladığınızda kimleri dinliyordunuz? Şimdi küçüklüğüm aslında benim şeyle geçti. Ferdi Tayfur plaklarıyla, ondan sonra Gülen Karaböcek, Ercan Turgut vardı falan. Yani bunlarla büyüdük biz. Ondan sonra işte ne bileyim işte Ahmet Kaya tarzında şu bu falan.
derken o şekilde zaten ben ilk mesela zaten kayıt yaptığımda, mesela kayıt denemesi yaptığımda Ahmet Kaya'nın parçasını söyledim. Oradan işte ton majestelik yapan şahıs sevgili Cem Karabay. Buradan selamlarımı, saygılarımı gönderiyorum kendisine. Dedi ya dedi kendi tarzında söyle dedi. Sen dedi aynı Ahmet Kaya gibi söylüyorsun dedi. Onu istemiyoruz dedi. Sen kendi tarzında söyle falan. Hangi gibi. parçasını Öyle bir... söylediniz? Efendim? Hangi parçasını? O zamanlar neydi ya? Hatırlıyor musunuz acaba? Vallahi şu an aklıma Bayağı gelmiyor. eski zaman Bayağı herhalde. eski zamanlar ama yani tabii ki dinlediğiniz zaman, sevdiğiniz zaman, bir de yorum sevdiğiniz zaman o insan gibi yorumlamaya çalışıyorsunuz. O da işte bir Doğru. Tabii. Peki kendi müziğinizi ne olarak tanımlıyorsunuz? Bir şeye koymamız gerekirse, gruba ya da bir türe. şekilde sanırım ya, yani pop müziği, Latin, biraz da Latin pop. İlk albümde mesela çok rock soundları vardı, kullandık. Böyle ne bileyim yani şey yapmaya çalışmıyorum. Kendine özgü bir şey mi oldu aslında? Biraz geniş yelpazeli tutmaya çalışıyorum. Çünkü hani eskiden biliyorsunuz yani albümler dinlendiği zaman 12 tane parça vardı. Bunların belki 2-3 tanesi hani lokomotif parça dedikleri parça oluyordu. Gerisi de böyle genelde biraz böyle doldurmak için falan parçalar oluyordu. Ve hepsi de birbirine benziyordu. Evet. Şimdi insanlar tabii ki o zamanlar yani dinlediğiniz zaman albümü ta baştan sona kadar sürekli dinlemiyordunuz. Çünkü Tabii ikinci ki. parçadan sonra tarz hep aynı olduğu için büküyorsunuz. Başka bir şey dinliyorsunuz, başka bir sanatçıyı. O yüzden de yani ben yelpazeyi geniş tutmaya çalışıyorum. Ama genelde pop, işte rock müzik tarzında da bir şeyler yapacağım. Pop rock, daha doğrusu sadece rock değil, pop rock tarzında. Club müziği, Latin müziği türü yani. Kaç şarkı var albümde? Şu an Max Single'da şey var, 3 tane parça var. İlk parçayı zaten şimdi çıkardık, işte klibimizi de çektik. İkinci parçada Baş Üstüne Tutaydın diye bir parça. Onu da inşallah işte Eylül ayına çıkaracağız. Ondan sonra da inşallah Ekim ayında 3. parçayı Söyle diye bir parça. İnşallah onu çıkaracağız. Onun Yani klibi gelecek herhalde. Tabii değil şimdi mi? o birinci klibi çektik zaten. Evet. İkinci klibi şimdi işte yakınlarda çekmeyi düşünüyorum. Baş Üstüne Tutaydın parçamı. Ondan sonra da Serüven devam ediyor aslında yani. inşallah Ediyor hayırlısı vallahi. yani. Güzel. Peki hangisi daha zor? Kimya mühendisliği mi, sanatçı olmak? Ya şimdi şöyle bir şey var. Ben ilaç araştırma üzerinde çalıştım. Tabii ki şimdi onun katkısı farklı. Yani biz müzik sektöründe, siz de biliyorsunuz, eğlence sektörü. O bir sektör tabii ki daha ciddi bir sektör. Yani sonuçta orada işte insanların bir şekilde yaşam kalitesini artırmaya çalışıyorsunuz. İşte hastalıkla uğraşıyorsunuz, şununla uğraşıyorsunuz. Hastalıklara karşı ilaç bulmaya çalışıyorsunuz falan. O tabii ki apayrı bir ciddiyet isteyen bir şey. Fakat yine de şöyle bir şey var. Araştırmacı olaraktan her zaman böyle içinizde bir çocuk olması gerekiyor. Yani böyle bir çocuk merakı olması Tabii. gerekiyor ki hani acaba şöyle yaptığınız zaman ne çıkacak şimdi, şöyle yaptığınızda ne çıkacak falan gibilerine. Öyle bir heyecan olması lazım, yaşamanız lazım yani. İkisi beraber oldu diyorsunuz. Peki Şimdi hem kimya ile uğraştınız hem müzikle. Sizce hangisinde emeğinizin karşılığını almak daha kolay? Ya şimdi ikisi çok farklı bir şey, biliyor musunuz? Yani ikisinin verdiği haz çok değişik. Bir taraftan hani bir biyoaktivite falan yakaladığınız zaman, yani bir etki, bir ilaç potansiyeli taşıyan bir bileşiği bulduğunuz zaman Evet. o heyecan farklı. Ondan sonra onu makaleye döktüğünüz zaman o farklı bir olay. Evet. Onun gidişatını falan hani gerçekten ileride bir etmek. ilaç olma potansiyelini düşündüğünüz zaman bambaşka bir şey. O bir taraftan tabii ki sanat yaptığınız zaman işte insanların beğenisini kazanmak, insanların işte ya güzel bir şey yapmışsın falan Alkış demeleri. almak vesaire, Onların güzel. da işte keyiflerini düzeltmek, modlarını yükseltmek falan gibilerine. ikisinde bambaşka haz var bambaşka diyorsunuz. tabii. Akademik başarılarınız varmış yurt dışında. Hemen Evet. ondan da bahsedeyim çünkü şarkıyı da dinleyeceğiz Tabii. hocam. Akademik Evet. başarılarınız neler vardı? Şimdi değişik dallarda çalıştım ben, yani araştırmacı olaraktan. Tutun mumya araştırmasından ta işte ilaç araştırmasına kadar. Hatta işte ne bileyim yeni ürünler mesela Avrupa piyasasına çıkmadan önce onların analizlerini, işte içinde hafıtların, mesela büyük hafıtların içerisinde yumuşatıcı oranlarını, biberon içerisindeki bisfenol A miktarını falan. Yani bu tür şeyler de yaptım. Firavunlar üzerinde çalışmalarım oldu. Onların işte ciltlerine sürülen bu merhem araştırmasını yapmıştık. Genetikçilerle birlikte. Onlar firavunların genetiğini araştırdı. Biz de işte onların üzerindeki bulunan merhemleri araştırdık. Ondan sonra işte denizde yaşayan canlıların üzerinde araştırmalarımız oldu. Orada ilaç keşfi.
işte yüzlerce metre denizin altından elde edilen canlıların ekstraksiyonu, onların... Bunlar da hep akademik çevrelerde takdir gören çalışmalarınız Evet, değil mi? evet. Çok enteresan, değişik konular denemişsiniz. Bir de sanat şimdi. Birazdan Evet. şarkıyı dinleyeceğiz. Şarkının özel bir hikayesi var mı? Hemen bir cümlede onu alalım. Şarkının aslında hikayesi şöyle, yani insanlarla tanışıyorsunuz. Bazı insanlarla yolculuğunuz devam ediyor. Bazılarıyla şansınız varsa ömrünüzün sonuna kadar devam ediyor. Bazılarına maalesef uyuşmadığından dolayı karakterler öyle ayrılıyorsunuz. Önemli olan, benim her zaman dediğim gibi, insanlarla güzel bir şekilde ayrılmak. Çünkü insanın karakteri tanıştığınız zaman değil, ayrılık olduğu zaman belli oluyor. Kesinlikle Dolayısıyla öyle. da, yani o yüzden de işte öperim alnından ve gözlerinden, bu son elveda hiç ağlama diye bir parça. Yani güzel ayrılmak gerekiyor. Şimdi dinleyeceğiz. Klibi de göreceğiz. Evet. Hemen hazırsanız o zaman. Çok güzelmiş. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür Daha ederim. çok Sağ yeni, olun. çok Sağ olun taze. efendim, sağ İnşallah olun. şansı bol olsun. İnşallah. İyi ki geldiniz. İyi ki konuk Teşekkürler. ettik sizi. Ben teşekkür ediyorum. Ayağınıza Sağ olun efendim. sağlık. Sağ olun. Çok teşekkürler, Çok teşekkürler. sağ Sağ olun efendim. Sıradaki konuğumuz beyin ve sinir cerrahisi uzmanı operatör doktor İrfan Çınar. Beyincik sarkması nedir? Nasıl tedavi edilir? Omurilikte kanal daralması nasıl belirtiler gösterir? Kimlerde sıklıkla görülür? Beyin ve sinir cerrahisi uzmanı operatör doktor İrfan Çınar anlatacak. İyiye, güzele ve sağlığa dair her şey. Birazdan biz bize de. Beyin ve sinir cerrahisi uzmanı operatör doktor İrfan Çınar stüdyomuza. Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk. İlk kez duyduğum bir şey soracağım size. Ben konuya giriyorum. Beyincik sarkması nedir? Beyincik sarkması nedir? Kafatasımızın içerisinde beyin dokusunun altında vücudumuzun dengesini sağlayan beyincik dediğimiz yapı var. Bu yapı beynin arka çukurunda bulunur. Hacmi, şekli, şemali sınırlıdır. Bazen doğuştan olarak, yapısal olarak, bazen beynin çıkış noktası dediğimiz, bütün beyindeki sinir dokuların hepsinin çıkış noktası foramen magnum dediğimiz bir delik. Oradan içeriye sarkmaya çalışır ve beynin omuriliğin başlangıç noktasını sıkıştırır. Buna beyincik sarkması diyoruz. Aslında doğuştan bir hastalık. Şimdi onu soracaktım. Sebebi nedir? Neden olur? Genetik faktör mü? Hayır, genetik faktörler de var ama doğuştan bir hastalık. Fakat genelde belirtisi 15 ile 40 yaş arasında ortaya çıkar. Belirtisi nedir hocam peki? Belirtileri şu. Aslında belirtileri şu. Beynin bitip omuriliğin başladığı nokta olan bölgeye bası yapmaya ait belirtiler. Bunlar neler? Elimizde, kolumuzda uyuşukluk, bacağımızda uyuşukluk, yürürken dengesizlik hissi. Buna ait belirtiler ortaya çıkıyor. Ama asıl en belirgin özelliği, beyin dokumuz beyin omurilik suyu dediğimiz bir suyun içerisinde. Aslında beynin canlılığını, organların, beynindeki hücrelerin çalışmasını sağlayan aslında o suyun basıncı ve dengesi. O bölgede de belli bir basınç vardır, belli de bir denge vardır. O denge beyincik omuriliğe doğru foramen magnumdan sarktığı için bir bozulur o bölgede. Orada sıkışmaya yol açar. Her kalp atışında vücudumuzda beyin suyu, yani beyin omurilik suyu şöyle bir hareket yapar. Aslında beynin içindeki su kalp atışıyla bir miktar dalgalanır. Bu dalga aslında bütün organların çalışmasını, düzenini sağlayan bir dalgadır. Bu dalga o bölgede yüksek basınca maruz kalır. Düşünün ki musluğundan akan, hortumdan akan suyu biraz sıktığınızda o bölgede basınç yüksekliğine bağlı su fazla fışkırır. Aynı şekilde de beyindemizdeki su omuriliğimizden dolaşıp günde 3 defa dolaşıp vücut tarafından yapılan su dolanır ve o bölgede bir sıkışmaya maruz kaldığında aslında o bölgeye sıkışmaya ait belirtiler olur. Nedir? En belirgin belirtisi. Başımıza eğince ağrı hissi, öksürünce, hapşırınca bayılma hissi gibi bir hisse yol açar. Orası çok muazzam bir dengeli bir bölge. Beyincik çünkü hacmi küçük ve belirli bir alanda. Omurilik de oradan geçiyor ve o bölge sıkışınca böyle belirtiler ölçer. En büyük belirtisi de öksürünce, hapşırınca bayılma hissi, baş dönmesi, baş ağrısı. Özellikle bazen namaz kılınca, eğilince gözüm çıkıyor diye tarif eder hastalar bize. Ve bunlar da işte 15-40 yaş Arasında genç oluyor. grubu. Evet. Şimdi ekran başında izleyen seyircilerimiz varsa, ben de ilk kez duyduğum için, böyle şeyler hissediyorlarsa aslında
bundan şüphelenebilirler değil mi? Yani zaten çoğu hasta ya beyin cerrahına ya nöroloğa giderek teşhisini koyar ama böyle şikayetleri çoğu müphem bir sürü hasta var. Çoğu migren diye tabir edilen hastalık grubunda. Ağrı da yapıyor yani. Evet. Tabii yani şiddetli baş ağrısı yapar. Özellikle eğilip yani eğilince başı belli bir seviyenin altına indirince basınç arttığı için kafa içinde buna bağlı semptomlar ortaya çıkar. Ve öksürünce hapşırınca şiddetli göze doğru vuran ağrılar yapar. Çok ilerleyince bazen beraberinde o sıkışmanın olduğu bölgede yani foramen magnum düzeyinde omuriliğin içine su girer. Omurilikte siringomiyeli dediğimiz su birikme, beyin omurilik su birikmesi olur. Buna ait belirtiler de olur. O ne mesela? Sıcaklığı, soğukluğu hissedememe. Ya da bana çok sıcak gelen bir şey ona soğuk hissi verir ya da hiç sıcak gibi değil hisseder. Bu tarzda hissiyatla ilgili kusurlar ya da İletiyi kesiyor yani. bravo. Çünkü omuriliğin hacmi de bir parmağımızın kalınlığı kadar içerisinde hiçbir şey olmaması lazım. İçerisine beyin omurilik sıvısı girince bütün dokuları birbirinden ayırıp oralara bası yapıp çalışma fonksiyonlarını etkiler. Buna bağlı yürüme dengesizlikleri olur. Yürüme ile ilgili problemler ortaya çıkar. Dolayısıyla aslında beyincik sarkması ciddi bir hastalık ve önemsemek lazım. Bunun oranı yüksek mi hocam? Oranı çok pardon. Oranı yüksek mi toplumdaki? Toplumda oranı çok yüksek değil ama yaklaşık 40 binde bir oranda ama bayanlarda daha yüksek oranda görülüyor. Bayanlarda da. Peki ilerliyor mu? İlerlediğinde ne oluyor? Şimdi genelde aslında bunlar sabit durur ama bazen ilerleyici olabilir. Yani onun başlangıç aşamasında mesela bazen 3 ile 5 milim arasında bir sarkma olur. Birçok hastaya deriz ki ya çok sarkman var ama çok önemli değil. Takip edelim ama takipte hastanın semptomları yani şikayetleri artarsa takip ettiğimiz MR'larda omurilikte de su birikmeye başlarsa hastalığın ilerlediğinden olur ki ilerliyor birçok hastada da. Onun için yani 3 ile 5 milim arasındakilerini takip alıyoruz. Takibe alıyorsunuz. Tedavisi nedir? Ya bunların çoğu cerrahi müdahalelerle düzeltmemiz gereken ameliyat hastalar. Ama tabii en önemli belirti bu hastanın sarkması değil. Hastanın hayat kalitesini etkileyen ağrıların olması ya da hastanın omuriliğindeki sıvı birikmesine yani siringomiyeliğe ait belirtilerin olması. Böyle olunca ameliyat ediyoruz. Yani standart her gördüğümüz beyincik sarkmasını ameliyat etmiyoruz. Çünkü bazen yıllarca belirtisiz oluyor. 70 yaşında MR çektirip tesadüf teşhis konulan bir sürü hasta var. Yani her MR'da teşhis olduğumuz hastayı da ameliyat etmiyoruz. Şikayetlerin seviyesine göre ameliyata karar veriyorsunuz o zaman diyebiliriz. Hastanın seviyesi, yaşı, şikayet semptomların şiddeti onlara göre karar vermek lazım. Nasıl bir operasyondur? Biraz operasyon. Evet. Şimdi beyin ameliyatı dediğimizde insanların böyle bir çekincesi olur. Evet. Evet. Yani şöyle yaptığımız iş aslında beyin su dolanımını rahatlatmak ve beynin arkasındaki çukuru biraz genişletmek. O alanı genişletip beyin su dolanımını düzeltmeye çalışıyoruz. Ne yapıyoruz? Yüzüstü yatar pozisyonda hastanın ense bölgesinde bir ameliyat gerçekleştiriyoruz ve oraya omurilik zarını açıp kendi dokusundan genelde kafatası derisinin altından ya da bacağından bir parça greft alıp o bölgeye omurilik zarına dikiyoruz ve o bölgeyi genişletip orada devir daim yani beyin omurilik suyunun daha rahat dolanması sağlıyoruz. Ve bu şekilde olunca da semptomlar geriliyor. Peki öncesinde ve sonrasında hastayı neler bekliyor? Nasıl bir mesela nekrat dönemi nedir? Nasıl gelişiyor? Yani şöyle tabii bu tür bir ameliyatta ortalama ameliyat süremiz 4 saat kadar sürüyor. Hastanedeki süreç genelde 4 günü buluyor. İyileşme nekaat dönemi genelde işte 3 hafta kadar sürüyor. Hastanede mi geçiriyor hepsini? Hayır, 4 gün hayır, dediniz, 4 gün sonra yani 4 gün herhangi bir komplikasyon gelişmedikten sonra hastayı evine taburcu ediyoruz ama tabii nekaat dönemi 3 haftayı bulur. Yani yaranın iyileşme süreci, hastanın kendi dengesini oluşturma, günlük hayatını sürdürebilmesi 4 hafta. Ama 4 hafta derken evinde yemeğini yapıp, bulaşını yıkayıp, çarşı pazarında gezer hale gelmesi. Yoksa ameliyat olduktan sonra hastalar yatakta kalmıyor. Bir gün 24 saat belki yataktan çıkarmıyoruz ama 24. saatten sonra hastaları mobilize ediliyoruz, gezip dolaşıyor, hareketini yapıyor, normal hayatına dönüyor ama tabii genel ihtiyacını bir ay sonra ancak işte 3 hafta sonra ancak karşılıyor. İşe falan gitmesi bir ay sonra. Bir ay sonra. Peki sonrasında tekrarlar mı? Ya
İyi yapılmış bir cerrahide aslında bunun tekrarı çok olmaz. Yani eğer çok anormal bir durum gelişti, orada bir kanama oldu ya da bir enfeksiyon geliştiyse bazen istediğimiz sonucu elde edemeyip revize ettiğimiz hastalar oluyor ama tabii çok nadir bu işler. Ama yani siz hastalığı ameliyatla tedavi ettikten sonra tekrar o beyincik oradan sarkmıyor. Sarkma işlemi Tekrarlayan olmaz. bir şey, Bir şey yani değil. 15-20 yıl sonra bir daha oldu denecek bir şey değil. Ama ameliyat esnasında komplikasyon olabiliyor diyorsunuz. Yani ameliyata ait komplikasyon, enfeksiyon ve kanama en çok korktuğumuz komplikasyonlardan, onlar gelişmediği sürece başarılı bir ameliyat olur ve sonuç elde eder aslında. Hani Sonucu elde graftin edin. fail olması falan durumu oluyor mu hocam? Biz onu bazen o koyduğumuz grafti hem oraya iyi sıkı dikiyoruz. Ondan sonra oradan beyin omurilik sıvı kaçağını engellemek için aynı zamanda oraya özel doku yapıştırıcıları koyuyoruz ama buna rağmen 15. günden sonra oluşabilir. Böyle olunca tekrar revize etmek zorunda kalıyoruz ama bu da genelde %5 ile 10 arasında bir Çok az bir ihtimal normal diyebiliriz. bir şey. Hocam çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz. Gerçekten enteresan, benim de Bilgiler aldık, evet. bilmediğim bir konuydu. Ekran başındaki seyircilerimiz için de eminim. Çok teşekkürler tekrar. Sıradaki konuğumuz yatırım uzmanı Gürdal Hançer. Borsa nedir? Hisse senedi alırken nelere dikkat edilmeli? Geleceğin yatırım araçları neler olacak? Ekonomi piyasalarında dalgalanma yatırımcıları nasıl etkiliyor? Yatırım uzmanı Gürdal Hançer cevaplayacak. İyiye, güzele ve sağlığa dair her şey. Birazdan biz bize de. Yatırım uzmanı Gürdal Hançer şu an yanımızda. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bu arada Teşekkür burada ederim. konuştuklarımızın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Evet. Üstüne basa basa da söyleyelim. Halk arasında borsa tam anlamıyla bilinmiyor. Borsa nedir? Evet, maalesef bilinmiyor. Aslında bilinse bizim ülkemizde bu kadar böyle ev almak için, araba almak için uğraşanların bu kadar büyük bir kesiminin olacağını hiç düşünmüyorum. Çünkü borsa büyük bir nimet. Ama bizim ülkemizde bunun bilinmemesinin birçok nedeni var. Çünkü kimse borsayı tam anlamıyla insanlara anlatmıyor. Ekranlara çıkanlar çok terim, teknik birimlerden bahsettiği için insanlar da borsacıların matematik problemi çözdüğünü falan zannediyor. Halbuki öyle bir şey yok. Borsa daha basit bir şey. Geleceği satın aldığımız bir platform. Aslında borsa nedir, hisse senedi nedir, bunları üstünden bir konuşsak daha iyi olur. Borsa, halka açık şirketlerin borsada işlem gören şirketlere belirli bir pay vererek karşılığında aldığımız değerli evraklara hisse senedi diyoruz. Bu hisse senetlerine de ulaştığımız platforma borsa adı veriliyor. Yani bu bir kumar mantığı değil. tabii ki. Maalesef bizim ülkemizde çok kulaktan duyma bilgilerle insanlar hareket ettiği için borsayı çok incelemiyorlar. Evet, bir de zamanında çok spekülasyon yapıldığı için herhalde Evet. işini kötüye kullananlar oldu. Evet. Borsanın adını kötüye kullananlar oldu. Dolayısıyla da o yüzden herkeste bir çekince var. Aslında doğru yapıldığında bir nimet diye düşünüyorsunuz. Kesinlikle öyle. Dediğim gibi şu an sokağa çıktığınızda bile herkesin borsa hakkında bir bilgisi var. Ama tam anlamıyla kesin bilgisi yok. Çünkü hep kulaktan duyma, o onu aldı, bu bunu sattı gibi şeylerle hareket ettiklerinden dolayı. Halbuki borsa dediğimiz gibi böyle bir yer değil. Çok değerli şirketler var. Çoğumuz yani milyar TL'lerle piyasa değeri olan şirketler var. Bunlara tutup da ortak olabilmemiz normal şartlarda mümkün değil. Ama borsa aracılığıyla bu şirketlere ortaklık sağlayabiliyoruz. Bu da zaten çok büyük bir avantaj ki. bizler için. Peki bu büyük firmalardan hisse seçerken neye göre seçmemiz gerekiyor? Evet, güzel bir soru. Aslında borsada satın aldığımız şey beklentidir. Her şeyden önemlisi beklentiyi satın almamız lazım. Yani dünyadaki koşulları, ülkemizdeki koşulları, 6 ay sonrasını, bir yıl sonrasını düşünerek o sektörü bilip, belirleyip ona göre firmaları araştırmamız lazım. Burada firmalarda bakacağımız tabii finansal okuryazarlılık çok basit bir durum. Bunu herkes öğrenebilir, yapabilir. Şirketlerin bilançolarına, yaptığı işlere temeline hakim olurlarsa iyi bir yatırım zaten yaparlar. Ama dediğim gibi her şeyden önemlisi beklentiyi satın almak lazım. Burada piyasa ne bekliyor? 6 ay sonra biz piyasada neler yaşayabiliriz? Ona göre bir sektör belirleyebiliriz. Hocam kabaca şöyle diyebilir miyiz? Yani işte kış geliyor, ilaca yatırım yapalım veya deprem oldu, inşaata yatırım yapalım gibi. Evet, bu çok doğru. Aslında bunu da şu an
piyasa ve piyasa yapıcılar bildiği için bunları biraz daha erkene çekebilirsek aslında bu daha büyük bir avantaj olup kazandırır. Örnek veriyorum, şu an dış basına veya dünyanın önde gelen makalelerini okuduğunuz zaman artık yavaştan şuna başladılar. Covid'in bir alt versiyonu diye bir virüs çeşidi. Bu ne demek oluyor? Artık 2024'te bizim önümüze yeni bir virüs dalgası yayacaklar. Burada da ne etkilenebilir? Sağlık, ilaç, gıda, kıtlık dünyada bekleniyor. İşte bunu görüyoruz. Etleri bile artık yapay, hap şeklinde yemeye başlayacağız. Burada hangi sektörler etkilenebilir? Tabii bu şöyle bir şey değil. Bugün ben yatırımımı yaptım, yarın sonuç alayım diye bir şey yok. Bizim insanımız da burada çok büyük hata yapıyor. Burada yatırımını yapıp bekleyeceksin. Sabır işi esasında. Tabii ki. Çünkü her sektörün bir zamanı var. Herkes borsada yatırım yapabiliyor mu? Tabii ki de herkes yapabilir. Ya dediğim gibi burada önemli olan şey sizin beklentilere hakim olup iyi bir şirketi araştırıp ortak olmanız. Aslında ben bunu her yerde söylüyorum. Bizim ev hanımlarımız çok iyi borsacı olur ki olsalar da kendi ekonomik özgürlüklerini de sağlayabilirler. Çünkü araştırmayı çok seviyorlar. Doğru. Evde vakitlerini çok geçiriyorlar. Ve hani bir şey sıkarsın ve en ince ayrıntısına kadar faydalanırsınız ya. Bizim ev hanımlarımız öyle. Bunu da iyi biliyorlar gayet. Evet, o yüzden ev ekonomisinden dolayı. piyasayı da bence iyi analiz ettiklerini düşünüyorum ev hanımlarının. Bence bizim ev Şahane. hanımlarımız da borsayı gerçek manasında anlatan olsa, bildiren olsa çok başarılı olacaklarına ben inanıyorum. Ki etrafımda da bu tarz çok örnek var. Evet. O yüzden Peki yurt içi yoksa yurt dışı, bir de iki çeşit biliyorsunuz hani Tabii, evet. yatırım var. Siz hangisinden yana daha çok hani gelecek görüyorsunuz orada? yani şöyle, ben bir Türk olarak Türk borsasında tabii ki de işlem yapıyorum ama maalesef bizim ülkemizde yatırımcı hakları çok fazla korunmuyor. Korunuyor dersek yalan söylemiş oluruz. Dünyanın önde gelen 5 borsasına baktığımız zaman ayakları daha yere basan, daha dinamik, daha yeni sistemlere, yatırımcılara ezdirmeyecek bir sistem olsa tabii ki de daha iyi olur. Ama dediğim gibi ben önceliğim tabii ki de kendi ülkemin borsası. Çünkü çok değerli firmalarımız var. Kesinlikle. Hak ettiğinin çok altında olan firmalarımız var. O yüzden ben kendi ülkemizi daha bitirmeden, buradaki primleri almadan yurt dışına bakmaya sıcak bakmıyorum. Peki böyle bazı kritik dönemler oluyor. İşte Merkez Bankası'nın bazı açıklamaları oluyor. İşte önümüzdeki günlerde de böyle şeyler var mı? Hani borsayı da yakından ilgilendirecek. Ya şöyle, enflasyonun ve doların arttığı bir ortamda zaten borsanın düşmesini bekleyemeyiz. Tabii ki de borsa ya da hisse senetleri teknik olarak düzeltmeler yapar. Bu çok normal bir şey. Yeni doğan bir bebek de düşe kalka yürümeyi öğreniyor. Aynı şekilde biz de yatırımlarımızı yaparken bunu göz önünde bulundurmamız lazım. Her şey bir süreç. Bizim ülkemizde de yani şu an bizim borsamız çok ucuz. Zaten beni kendi takipçilerim de biliyorlar. Yani ben borsa çok düşükken bile şu anki rekor seviyelere geleceğimizi söylüyordum. Daha iyi günler göreceğimizi de düşünüyorum. Burada kısa vadeli işlem yapanların şunlara dikkat etmesi lazım. Bizim şu an mevcut yeni ekonomi politikasının başındaki isimlerin açıklamalarına 2024 ortasına kadar enflasyon ortamının ve doların biraz daha yükselebileceği bir sezinimi alıyoruz. Bu da demek oluyor ki bu zamana kadar borsada da prim bekleyebiliriz. Ama o saatten sonra tabii ki de düşüşler olabilir. Dediğim gibi bunlar kısa vadeli işlem yapanlar için belki sorun olabilir ama orta ve uzun vadede şirketler çalıştıkça, iş yaptıkça sonuçta bir şeyler yiyoruz, bir şeyler içiyoruz, uçağa biniyoruz. Bunların hepsinin yani sektöre dikkat edeceğiz. Hükümetin ekonomi politikalarına dikkat edeceğiz. Aslında ilk kez doğru anlatıldı. Benim de çok anlamadığım bir şey olduğu için ilk kez sizden duyunca ben de anladım gibi biraz. Bir de Biden'ın açıklamalarına dikkat edeceğiz. Tabii yani maalesef Öyle mi oldu? Yani diğer ülkelere de bakıyoruz. Tamam. Ya çünkü çok kırılgan bir ülkemiz var. Dışa çok bağımlıyız. O yüzden mesela Ukrayna-Rusya savaşında Rusya'dan daha çok etkilendik. Doğru. Yani böyle
anormal durumlarda piyasada yaşıyoruz. Olabiliyor. Aslında o yüzden biraz yatırım uzmanlarından yardım almakta özellikle yeni başlıyorsak fayda var herhalde diye Yani, düşünebilirim. tabii, evet. Kesinlikle. Gürdal Bey de bana ilk kez borsayı açıklayan insan olarak çok teşekkür ediyoruz. Ne İyi ki demek, rica geldiniz. ederim, her Teşekkürler, zaman. sağ olun. Sağlık. Sırada Şahin hocamızla sohbetimiz var. Diş hekimliğinde etik, estetik ve bilimsel çalışmanın ilkeleri neler? Diş tedavilerinde laboratuvar ortamı ve kullanılan malzemelerin kalitesi neden önemli? Diş hekimi Şahin Durmuş cevaplayacak. İyiye, güzele ve sağlığa dair her şey. Birazdan biz bize de. Hocam bugün etik, estetik ve bilimsel diş hekimliğini Evet. konuşacağız. Nedir bunlar? Bu esasında hastaya yaklaşım biçimi, aynı zamanda hekimin kendi mesleğine bakış açısı, aynı zamanda bir işi yaparken en iyi bildiğin işi yapma gibi birçok şeyin bir arada bulunduğu esasında bir çalışma tarzı diyebiliriz buna. Öncelikle etik çalışmaktan bahsedelim. Etik çalışma şu, yani mesela bana bir hasta geldiği zaman 15 yaşında lamine istiyor. Ve ben eminim ki o hasta benden çıktığı zaman ben yapmadığım için başka bir hekime yaptıracak. Ama sırf o hastanın daha fazla parasını alabilmek için ben o lamineyi gerçekten yapmıyorum. Hastayı ikna etmeye çalışıyorum. Yapanlar var mı gerçekten? Çok 15 herkes, yaşında. evet, 15-16 yaşında dişleri sürmüş, tamam. Belki dişleri biraz sarı olabilir ama ben bu hastalarda genellikle İlk önce bir diş beyazlatma yapalım. Sen dişlerinin beyaz halini bir gör. En azından diş beyazlatmada dişe dokunmuyorsunuz, almıyorsunuz, kesmiyorsunuz vesaire. Birkaç yıl bu şekilde idare et. 20-22 yaşına geldiğinde yine ısrarla istiyorsan eğer o zaman yaptır gibi yaklaşıyorum. Ama hani etik bir çalışma olmadığı zaman gelen her hasta sizin için eşittir. Paraya dönüşüyor ve Evet. orada artık her şey birbirine giriyor aslında. Başka nelerde bu etiğin dışına çıkabiliyorlar? Etik şöyle, bu bir, ilk önce işte maddi durumla ilgili. İki, işte hastaya işte biz sana IMEX yaptık diyerekten daha düşük kaliteli bir malzeme yapılabiliyor. Tabii. Hasta sonuçta anlamıyor neyin ne olduğunu. Anlatabiliyor muyum? Onun dışında bir işlem yaparken hata yaptığınızda olabilir komplikasyon. Yani diş hekimliği de tıbbın bir dalı. Sonuçta tıpta her zaman için komplikasyon gelişebilir. Yani bir elinizdeki alet hastanın dilini kesebilir, yanağını kesebilir. Yanlışlıkla dişi bile çekebilirsiniz. Yani çok da çekildi yanlışlıkla dişler. Üniversitede olabilir, özel hastanede, özel üniversitede ya da bir klinikte olabilir. Burada hastaya oturup gerçekten doğru bir şekilde her şeyi aktarmanız ve sizin bu konuyla ilgili hata yaptığınızı da ona etik bir şekilde anlatmanız gerekiyor. Ve telafi etmek için uğraşmanız gerekiyor. Kesinlikle. Onun dışında kullandığınız aletlerin çok steril olması, hepsinin tek kullanımlık olması, onun dışında laboratuvara gönderdiğiniz işlerin steril kutularda gidip steril kutularda gelmesi, yani hastanın göremediği, sizin hakim olduğunuz her şeyde etik kural geçerli esasında. Ve bu diş hekimliğindeki en önemli kurallardan birisi. Ve biz üniversitedeyken ben işte Hacettepe'den mezun olduğumuzda bizim üniversitenin neredeyse en hassas olduğu nokta buydu. Etik, ne güzel. etik. Bunu bütün hocalarımız bizim kulağımıza sürekli bunu söylerdi. İkinci aşamada estetik. Estetik ve bilimsel esasında birbirine bağlı iki kavram bunlar. Estetik çalışmada hep konuşuyoruz hastayı analiz etme, piramitlerden bahsettim size. Öncelikle hastayı dinleme, sonrasında hastanın ağız içi muayenesini yapma, sonrasında hastayı analiz etme, en nihayet hastaya aktarma ne istediğimizi. Bu estetik kısmına geçiyor. Üst piramitte ise bilimsel çalışma. Yani işte cerrahsınız, yeni bir implant yapıyorsunuz. İşte zirkonyum implantlar yaygınlaşmaya başladı. Şimdi bu vida var ya bizim kullandığımız implant dediğimiz, onun beyaz olanı çıktı. Zirkonyum, yani implantın kendisi, vidanın kendisi beyaz. Ne güzel. Üstteki diş gibi. Bu da ne işe yarıyor? Ön bölgede diş yaptığımız zaman bazen alttan implant yansıması olmasın diye biz bunu kullanıyoruz. Ama siz bunu kullanırken tamam estetik bir işlem yapmaya çalışıyorsunuz ama aynı zamanda bu işin bilimsel açıdan da çok iyi bilmeniz gerekiyor. Firmanın, bu implantı üreten firmanın bütün çalışmalarına hakim olmanız gerekiyor. Yaptığı bütün vakalar ve makalelere bakaraktan bunun işte orta vadede, yakın vadede ve uzun vadedeki sonuçları nasıl olmuş? O şekilde etik, estetik ve bilimsel çalışmayı
Bir yere kısaca getirebiliyorsun. özetleyecek olursak böyle olur, evet. Peki laboratuvar çok önemli değil mi? Tabii. Laboratuvarda ne özelliklere bakıyorsunuz? Nasıl olmalı? Laboratuvarda şöyle, bir defa kesinlikle dijital olmalı. Şimdi en büyük laboratuvarların en büyük sıkıntısı, dijital bir laboratuvar kurmak çok maliyetli. Tabii ki. Gerçekten maliyetli. Yani donanımlı ve dijital bir laboratuvar kurmak isterseniz eğer, iyi iş yapabilen 1 milyon doların üzerinde bir parayı gözden çıkarmanız Tabii ki. gerekiyor. Şimdi ya iyi bir teknisyenseniz iyi bir yatırımcı bulup onunla bir iş ortaklığı yapmanız gerekiyor. Veya siz artık nasıl desem yok olmaya mahkum olacaksınız bir süre sonra. Çünkü herkes dijitale geçiş yaptı. Tabii ki. Dijital dediğimizde laboratuvarın sizin aktardığınız, dijital olarak aktardığınız verileri analiz edecek sistemlerin olması gerekiyor. 2, yaptığınız tasarımın birebirini çıkarabilecek bir altyapıya sahip olması gerekiyor. 3, o altyapıyı çıkardıktan sonra en nihayet yine bir usta elinin değmesi gerekiyor ona. Ve yine aynı zamanda usta seramistlerinin olması gerekiyor. Bu işi gerçekten iyi bilen ve yıllarını bu işe vermiş. Siz dijital bir laboratuvarla iyi bir ortamda güzel bir çalışma yaparsanız sizin dişlerini takma süreniz 2 gündür. Tabii ki. Hem o zamandan Tabii ki çok önemli. büyük bir kazanç sağlıyorsunuz. Kesinlikle. Hem de işin kalitesinden tabii Aynen ki. öyle ve sıfır hatayla işler yapıyorsunuz. Gerçekten sıfır hata. Ben bunu çok denedim ve yaptığımız iş sayısı çok fazla. Bizde şu an işte 17-18 civarında hekim var. Hepsi çalışıyor ve ay sonuna geldiğimiz zaman belli bir rakama ulaşmış oluyoruz. Ve bakıyoruz hata payımız %1, %2'nin altında. %1, %2. Bu sadece işin akışının dijital olduğu için. Manuel çalışsak öbür eski usul. Yani zaten bu kadar iş çıkarma imkanımız yok. Mümkün bir değil. kere. Zaman Mümkün açısından değil. da Evet. mümkün değil. Peki malzeme de çok önemli. Malzeme iyi kötü neyi değiştiriyor? Nedir? Şöyle mesela yapıştırıcı. İyi bir yapıştırıcı kullandığınız zaman gerçekten ömür boyu çıkmaz. Bakın o kadar sağlam ve güzel yapıştırıcılar var. İşte Japon menşeli olan, Alman menşeli olan vesaire var birkaç marka. Ama siz işte ben o malzemeden kısayım da biraz işte daha düşük kalite alayım derseniz eğer, hasta o kadar eziyet çekiyor. O kadar parayı ödüyor. Zaman harcıyor. Siz hazırlık yapıyorsunuz. Bel boyun ağrısı çekiyorsunuz. Tabii ki. Laboratuvara gönderiyorsunuz. Sadece bir yapıştırıcı malzemesi yüzünden o diş düştüğü an bütün emeğiniz boşa gitmiş oluyor. Kesinlikle. Dolayısıyla bakın bu sadece bir malzeme. Bunun Evet, gibi hekimin bizde kendisine de zarar veriyor. Yani. tabii ki hasta bir daha geliyor, prestij kaybı oluyor. Bu sefer hastayı ikna etmeye çalışırsınız. Yani çok esasında sıkıntılı bir yere gidiyorsunuz. Hani demişler ya işte ucuz mal alacak kadar zengin değilim diye. Kesinlikle. Bu gerçekten çok doğru. Dolayısıyla kullandığınız malzeme ne kadar kaliteliyse yaptığınız için kalitesi o kadar artıyor. Bu hem artıyor. laboratuvarla alakalı hem klinik içi kullandığınız sarf malzemesiyle alakalı. Peki diş hekimliğinde pahalı tedavi yoktur, doğru tedavi vardır diyorsunuz. Bunu da Evet. bir açalım son olarak. İşte az önce konuştuk mesela bunu da. Pahalı tedavi şöyle. İşte gidip bizim işte yaptığımız fiyatın 1/4'ine diş yaptırabilirsiniz. Ama bana inanın gelen hastaların %60'ı, bakın bu gerçek bir istatistik bende, %60'ı yaptırıp kısa bir süre sonra bana gelenler. Yaptırıp kısa bir süre, yani kısa süre dediğim 4 ay 5 ay sonra tekrar araştırma O zaman yapıp, daha pahalıya gelmiyor mu? tabii ki daha pahalıya geliyor. Bir defa ödemiş oluyor oradaki fiyatı, ağrıyı çekmiş oluyor. Estetik olarak hiç memnun olmuyor. Belki Hastanın ağzına, sosyal dişine hayatı zarar bitiyor. veriyor. Diş etlerini çok ciddi Kesinlikle. zararla geliyor. Hastada ağız kokusu oluşuyor bir yerden sonra. Mesela bir hastam vardı. Bir spiker hasta. Diş yaptırmış. Çok genç yaşta, böyle 30'lu yaşlarında bir spiker ve çok da ünlü bir kanalda yani bu arada. Diş yapmışlar. 12 tane diş üst çeneye tek parça yapmışlar zirkonyum. Wow. Yani böyle bir şeye gerek yok. Yani Mümkün değil. bu ne biyolojiye uygun, ne konuşmasına uygun, ne yeme içmesine uygun, ne estetiğine uygun. Olmaz yani, bunun bir biyolojisi var, anlatabiliyor muyum? Hem cebinden o gereksiz şeyin parası çıkmış Gereksiz oldu, şeyin hem de üstüne parası tekrar çıktı. tedavi parası. Ve işte hekim onun babasının çok yakın arkadaşı olduğu için bir şey diyememiş. Sonra bize geldi tekrardan. Hepsini söktük ve alttaki dişler o kadar güzeldi ki tekrardan tek tek sıfırdan tam istediği gibi.
işte daha naif, daha küçük, daha işte onun Ne yüzüne güzel. yakışan estetiği, fonksiyonu, fonasyonu, onlarda konuşma çok önemli biliyorsunuz. Tabii ki. Konuşmayı daha güzel bir şekilde sağlayacak dişler yaptık. İşte etik, estetik ve bilimsel. Hepsi bir arada Bir oldu. arada. Hocam çok Evet. teşekkür ediyoruz. Yine çok güzel bir pazardı. Evet. Önümüzdeki hafta yine aynı saatte TV100 ekranlarında biz bize de sizlerle buluşuyor olacağız. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Efendim haftaya aynı saatte, aynı kanalda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.